T'awayañäni. Ya, hermano. Hermano, nayaxa mä representante de la empresa Pan Casero. Ya. Ukat mä apoderado legal, aka problemanak subsanañataki. Porque Pan Casero empresaxa jiwasjama, ukhama, inacha adelantero sarasas taqi maynis esforzastanxa, ukhamay sarantataynax, sarantixa. Trabajadoranakani, ukhamaraki como cualquier empresa, ¿no? Entonces, akax jisk'a empresakirakiw, pero mä juk'it jiltaskan, jichhax ukhamarupi jichhax q'al aynacht'ayapxix aka municipionakaxa, ¿no? Aka último maranakanxa. Nayax phisqa maraw akanxa, ukan irnaqawayta. Irnaqtx aka asuntompix, porque uka tiempowa manu jupanakax aka municipio Caquiaviri, Sica Sica y Santiago de Huata, Achacachi, Colquencha, inclusive Caracollo. Entonces, jupanakanx Alto Sumanakay sumasxataynax, ukayanix pagapkataynatix desayuno escolar. Entonces, ukat nayax arst'añ munta, hermano, qhanañcht'añ munta, porque inas a veces aka alcaldianakax wali politiconakamp. Jak'arapkat'asi, hermano, ist'apxañapataki, ¿no? A ver, qhanpach arst'awayañäni, kuna jan walt'äwinakas utjaway, jilata. Jan walt'äwix utjixa aka capital de operacionay jupanakax wal dañ lurxapxixa, porque janiy päxapxitix Pan Caserorux desayuno escolar churataxa. Entonces, jichhax jupanakax waljay manuski jupanakax chikatjamaki contrato lurasax päxapxataynaxa. Entonces, ukatay jichhax jupanakax suma, wali jupanakarux manux, wali, walja manuy sapa alcaldianx utjixa. Ya. Oh, entonces, jall ukata, hermano, nayaxa qhanañcht'añ munta de que sapa municipion basenakapax yatiñapaw hasta que consejo utji, ukhamarak control social jupanakan utji, hermano. Entonces, jupanakax yatxapxañapaw ukax uk qhanañcht'añ muntx, inas jupanakax jan yatiyapkchit. Entonces, ukataw waliw manux inas arst'añax wakischispa todavía. Por ejemplo, Caquiavirixa 692.000 bolivianos, más de medio millón, hermano. Ahora, Sica Sicaxa, 282.500 boliviano, ukharakiw. Ukxarux Santiago Huataxa, 174.645 mil ukhaxiw. Ya. Jichhax ukxarux Achakachirakiw manurak 90.000. Ukax chiquenakax utjiw, ukax päxataynay, ukax chiq 90 kirt'ayasxataynax chikxa. Entonces, ukax ukhamanuxaraki. Colquinchenx 61.000 bolivianorakiw manu. Caracollonx jilarakikiw 390, casi 400 ukhaw manu Caracollonx. Jichhaxa aka legalmente, a ver, tukt'añatak jilata kunata akaxa, jurídicamente jay ukaru ya está sarañay, ¿no? Awispachaxa aka radiotxa arch'ukisiñaxani askïkarakiti, ¿no? Pero akham notificación ukxa luraptati, payllapxañapataki aka municipios manupki jupanaka. Hermano, instancia utjix, ¿no ve? Aka prensax última instanciata quejiw nayatakix, nanakatakix, porque justiciax kunjamas wali qullqinitakiw justiciax, o si no wali políticos ukatakikiwa, ukanaks q'ala qhanañchataxiw, porque, por ejemplo, Caquiaviri demandapxt, Caquiavirinx prueba, ¿qué más prueba? Bastante entregat utjat, actanakas utji, acta de entregas utji. Ukanak jani jupanakaxa yaqhiti justiciax. Prueba saskakiw, ¿qué más prueba? Oh, entonces, akax wali lento funcionax, jichhax amparonkasipkt, amparo janiw todavía presentapkt, ukharuw purxi. Ya. Jichhax mayninakarux qalltañaskarakikiw justiciat sipanxa, ukat como justicia jan utjkiti aka markasanxa, taqiniw ukxsi. Entonces, kunjams funcionaspax. Ukxaruxa, yast sarxapxarakta Caquiavirimpixa, Comisión Territorial de Autonomía. Comisión Territorial Autonomianxa mä diputado encargasi, ukaxa, uka comisionaru apay, uka comisionax petición de informe. Janiw ist'askit Caquiavirix petición de informenxa, ya está, janiw ist'askit, hasta que 10 días, o sea que 10 días churi, ukat janiw ist'askit, hasta 90 díaxiw, kunminxiw, ya está, último petición. Entonces, último peticionatxa, informaniw, informexa, pero janiw uka kasurjam informkiti, negasiskakiw. Walik jilata Anacleto, a ver, ya está. Tukt'añatak, ¿no? Kunata jilatanakas wal suyasipkarak jupanakampi arst'añäni, kunata pachax mäkiw sarant'arak. Exacto, a ver, exacto. Aka manu alcaldía taypinakar kamst'awayasmas tukt'añataki. Nayax siristwa, comunict'iriswa de que jupanakax jasaptapxpanay. Porque manux saraskakchinxay, hasta que leyirjamax interesanakaxay uka montotx sarxchix, ukatx yast doble, doble jani, yast nanakax demanda lurxapx, por ejemplo, casi aka 600, casi 700 milatxa, casi 1,5 millón purxix según la ley. Ya. Ukax jupanakatax ch'amäxani, ukatxa, jichhaxan kawkiruy uka presupuesto kamachxapxi, uka ex alcalde bolsillorut sarxi, jan ukax revertisxich estador, ukay jupanakax arsupxañapax ultimorux investigación wakt'ayañjamaxi mediante fiscalía, hermano, ukakamjamakiw puritäxanix. Entonces, ukhamaw, hermano, uk nax anunciarista de que mä juk'it jupanakax sensibilizasipxpan y cartanakas apayatarakiw qunt'asxañäni, ¿no? Arreglt'xañän sumat qawqha cartaw apayatax. Último jimas arreglt'asiñ, kunjam meruspin arreglt'asxsnax. Jichha jumanakax kamsapxasmas aka manut ukaw jiskt'atax. Janiw contestapkiti, hermano. Entonces, jichhas ukamp reiteraskakiwa de que todavía qunt'asiñataki nax comunicto jupanakarux aka alcaldenakarux, por favor, jupanakaxa sensibilizaspan y ruwt'iristwa de que sumat sarantaskakiñäni, porque kawkikama purisksna jan ukax, hermano. Waliki, jilata Anacleto, yuspart'ata, qharun purt'anit. Waliki? Walik, jay ukhamata jilata Anacleto Arana, jay jupampi aruskipt'awaraktan, jupa representante Pancasero, jay